Transcript 5. Also, do you have any hobbies or interests? Yes, I do. I collect stamps and I like reading and traveling too. I like studying other languages. Really? I am studying English at the moment. Are you interested in going to other countries? Yes, I am. I would like to go to U.S.A. Transcript 5. Also, do you have any interests or hobbies? Also, นายมีงานอะไรเด็กๆไหม Yes, I do. I collect stamps and I like reading and traveling too. นี่ครับ ผมสะสมสแตมป์และชอบอ่านหนังสือแล้วก็ชอบท่องเที่ยวด้วยครับ I like studying other languages. ผมชอบศึกษาภาษาอื่นครับ Really? I am studying English at the moment. จริงเหรอครับ ผมกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ตอนนี้ Are you interested in going to other countries? นายสนใจจะไปประเทศอื่นไหม Yes, I am. I would like to go to U.S.A. ผมอยากไปสหรัฐอเมริกา